zakat. Nyoe tamulai ju. Jangan apa-apa lé. Nyoe poh 12 bèk na lé manusia nyoe. Beukabeh tawoe mandum. Puasa-puasa. Le mantong tinggai rumoh. Dan sebahagian daripada keistimewaan geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe Allah berikan dua hadiah. Di sebahagian daripada hadiah-hadiah yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad yang tak pernah Allah berikan kepada umat Nabi yang lain, nyoe ibu bapak ada dua hal. Bahkan dua hadiah nyoe ibu bapak lôn tuan bandum, Allah di dalam hadis qudsinya pernah berfirman kepada Nabi Musa. Geukheun meunoe lé Allah Taala, "Ya Musa, inni a'taitu ummatan Muhammadin nuraini." "Ya Musa, inni a'taitu Muhammadan, inni a'taitu," Ulôn lôn jok dua boh cahaya kepada umat Nabi Muhammad, "kai la yadurrahum dhulmatani," yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, "Inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini." Dua boh cahaya yang lôn jok keu umat Muhammad, yang di mana dua boh cahaya nyoe kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" "Nuru Ramadan wa nurul Quran." Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Nyoe dua. Bandua na bak tanyoe. "Ma dhulmatani ya Rabb?" Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka? Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Dhulmatul qabri wa dhulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, yang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya selamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirat adanya. Jadi alam barzakhnya ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, meunyoe ka kutamong, peubuet lé inoe lom. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang tong, ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat durian di alam barzakh cit. Urat bau lam alam barzakh cit. Alam barzakh itu ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi bèk teubayang tanyoe kadang na sebagian lagèe nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na sebahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe kakak ibu kadang teuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng kon lagèe nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bèk peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni ji, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagèe nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe awak hana seumayang. Kan lagèe nyan. Jadi kiban cit damai, udép lagèe nyan jih. Nyang 8 ketika selesai 8 pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak gak trép biu. Sakét jih gigieng nyoe. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watée nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Keumeunai jih, tubuh ikut merasakan. Sama lagée ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimu. Meulumpoe ilét lé rimu nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimu toe aju-aju. Nyan watée teungoh lagée nyan, nyang ditilét lé rimu nyang lumpoe watée nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watée teumpat éh teurasa hék peuhan. Teurasa ulu halah lé. Lagée nyan cit. Geuhnyoe keudeh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpoe ilét lé rimu, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balek, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagée nyan. 2016 dulu, pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Pada bak watée nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue peubuet jih keu lagée nyoe teuancoi?" Watée nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bék awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga dah. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Hanya ji. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watée geuazeueb na pat bantu. Ha, sama lagée lam lumpoe. Nyan tapulai kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku, ilôn na macik lôn, nanti lôn lakée bantu macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagée lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimu. Lakoe nyoe bisa bantu nyoe. Han. Talakée-lakée tulông bak lakoe nyoe jih. Itu kau. Nyang mangat kau yue teumpat éh dah putroe ni. Lagée nyoe keudeh. Akhirnya tu gambarannya. Makanya lagée nyoe. Nyang peucaya, peucaya ju. Nyang hana, hana ju. Nyang tiram, tiram ju. Nyang hana, hana ju. Akhirnya ji. Dan tiramnya kalau tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem. Maka ngon ie, ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Pada tamano, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barrallahu muzja'aha wa ja'ala jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagée nyan? Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tilawat pih hana gét paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bék lé jak. Cit hana reuncana. Hana jeuet. Ya kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe, ibu bapak, geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubanding amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilée, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilée na nyang 500 thon ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lhèe lak 15. Lhèe lak 15, wéh-wéh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thon. Nyoe 5 thon bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh 'oh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoh peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bèk jiôh lôn peugah dia, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudéh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih, tapeuleupi meusén moto biu. Nyang beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ipiôh-piôh. Nyan. Kot masin inan karéng, inan jengkol taculok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peutik pih hana kureueng. Nyang keu nyan buet. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyang keu puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe nyoe kakak, ibu, bèk nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém i blang? Hana, ya? Alhamdulillah. Nah. Nyoe musém i blang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé i. Malam jak intat. Peungalaman tunggu awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumulat, lheueh seumukoh, lheueh jih, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagèe tarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na ie. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik tuan bandum, abang ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tadi ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka. Pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watèe nyan hana meubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Iya meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nan troe. Hana tateupeue. Kalau kamoe agam meukarat meubuka. Eh kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, lari dari rumoh, dong bak dapu, dong bak dapu, u rumoh, takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bèk ureueng laén, Aneuk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ie ka dah. Ya kan? Meukarat tanyoe buka. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok. Tanyoe kan hak ék tatem lam puasa kon rukok. Tapiep rukok itu biasa. Taôt irot idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka, bah, tak lain karena terasa di batin kita. Bék, oh, teuplah tujoh, bé jalan tanyoe, lhèe ribèe thôn, Bali nyang tajak. Tumèt ongkeu. Ayo dah. Maka ingat singoh, tanyoe lôn lati malam nyoe, lôn lati. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peulé raba-raba gaki. Hana peulé tanyong bak lôn makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana payah tanyong lé, ya. Tanyong lôn makcik, makcik deuh jeumatan bah na makcik. Hana pi. Mat jagoe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah amphon warga. Hana peue raba-raba. 3000 tahun. Namun, ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, itu orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu Siratal Mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintèe, kon karena malèe bak mertua, kon karena malèe bak meulintèe. Nyoe biasa tanyoe, bah. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bèk hana mangat, tanyoe puasa sigoe. Kadang eunteuk bang teungku teuma meulintèe tanyoe, tanyoe nangka nyoe cit hantom tapuasa, nyoe bèk hana mangat, teungku eunteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah kulôn puasa, bèk hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh teuk. Na cerita dong malam nyoe lam puasa, ho ka deh, dah, tu peudeungoe-deungoe dong. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang, adik, kakak, ibu, tanyoe beupeugumpôi lé Allah Taala lagèe nyoe. Tapi ramé lom. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén ramé tanyoe lagèe nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakèe tanyoe teungoh bèk geumeugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Maka geupeugumpôi lagèe nyan. Gumpôi. Watèe nyan keuh keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh ilèe. Tunggu dulu." "Gèt, ya Allah." Baru geuhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak, abang, adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Geuhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak keunoe. Tapi cit ka dipeureulèe tamong nuraka. Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagèe keunong tu ping. Pajak maté. Plat cit dah mungkin ureueng ka hana lé. Eh kan? SIM cit ka hana. Kemudian STNK kan. Paih peudong lé awaknyan. Peudingat lé, na tinyak leuh. Ha. Pat tamita 100 ribèe kan. Pat tamita. Kon nyan diingat lé, cit ka tateupeue tanyoe salah. Nyan singoh lagèe nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watèe nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Latih cit ka na nyang na paling. Seulamat cit ka na, jak ju lé. Lagèe hôi BLT. Meunyoe hôi BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hôi tamong nuraka, maka tanti nyang dagu. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang inong jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Nah, kamoe, ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal bak tanyoe. Malaikat cit ka geuligamén dak tanyoe. Gimun dak malaikat. Mak. Dan tacok catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. Wahai hamba lôn, kheun lé Allah Taala, na lôn ya Allah. Ah, cuba kalon lé amal gata. Takalon, apa takalon mirah mandum. Boh pisang wak gob na 18 boh mu lamak wi nyoe rumoh goi tuli. Suluk gob bangun sikit nyan lôn di tukang pu, ya Allah. Beurét roh nyan nyoe na cit bak becak di pula di nyoe cit goi tuli. Tuman nu peugeutiak. Geukheun lé Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba lôn? Ka lheueh, ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe deh. Alam nyoe tabaca. Boh pisang gob nyan, rumpok pisang jih likot nyoe. Kon dua gob keunong teunak nyoe. Allah ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn teujeuet baca, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan. Di donya nyan hana malée kah? Nyoe malée kah nyoe? Takheun tajak malaikat di donya nyan malée cit maka lôn cok pisang watée meugreb nyan. Na lé rumpok lam bu. Baca keu malaikat. Malée lôn, ya Allah. Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peuduli lé malaikat watée nyan. Teumpat meungadu deungon Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Nyan mantong takheun. Watée nyan geukheun lé Allah Taala, watée nyan peue? Wahai hamba lôn, ya abdi, wahai hamba lôn, ci takalon sigoe lam catatan amal gata, peue na nyang peunoh tapeubuet. Entah peuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tatarik, tatarik. Lagée bon ni, lagée bon. Tarik, cuma na mirah di lam, na malam. Akhé ka trép-trép tatarik, deuh keuh inan na ponten 10 nyang warna hijau. Puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo, sudah. Oh, kheun Allah Taala teh. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh tapuasa meutuah, nyang laén baca watée, nyang nyan tong baca beuteuga. Apa gampang dak nyoe? Mulai tabaca watée. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka habéh amal lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan min rabbir rahim. Tamong ke dalam surga kemesraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong dalam syurga. Teutangah watée, watée geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watée nyan. Ya Allah, na cocok watée lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di kuta Saih nyang kulueng-lueng nyan keji. Urusan tiang akai. Ata gob pantang meudi. Inong gob pantang meudi. Nyan keji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, lôn peuampon desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena ék diteundeuk, dia menghargai Ramadan. Ureueng laén di JP jih diteun, lam keadaan keureuja watée nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuah dalam syurga. Kheun lé malaikat, rayeuk that nikmat gata, ya Allah, kepada umat Muhammad. Gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue lam keadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk. Inan geutanyoe watée geuyue tamong, na tapeuduli gob laén, ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watée nyan, na lakoe nyoe tanyoe, ha? Ihôi deungon lakoe nyoe, geuhôi deungon lakoe nyoe. Mai nyoe ho lôn. Nyoe lôn paki, paki-paki nyang gét ju inan. Hana soe keumeutang gong nuraka ka. nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka dengan demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, ibu bapak dan bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti Teungku, mangat dah lagèe nyan. Tapuasa-puasa ni ada kan tampôh ju. Geunyoe deh, nyang geuhôi singoh kon hana mandum. Kadang lam kawan nyoe meusidroe hana. Dua nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watèe nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe kakak ibu dan bandum, puasa nyang sép syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk meunggah mantong. Tanyoe na ni. Hai kan? Pertama niat, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ha. Nawaitu sauma syahri Ramadan, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kamoe na Ramadana bagi dulu. Ramadana, Ramadana ju. Ramadani, Ramadani ju. Ya kan? Nyang bèk tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagèe maulud ngon maulid. Tanyoe na nyang peugah khanuri maulud, na nyang peugah khanuri maulid. Na maulid, na nyang peugah maulud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Nyang bèk tagabong, mauliud. Nyan nyang hanjeuet, maulid, maulid, maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Dia membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung, geulinyueng, babah, waboh tiyu, makanya meurendam lam buleuen puasa hanjeuet, bateue puasa. Beda keumarom, keulambak, na teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat teungku. Apa hal mangat, ih, tamong ju. Nah, ya kan? Memasukkan sesuatu itu hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Hana, mari ku contoh. Bèk, bèk aku, ah. Ayo dah. Tacok purih sini. Purih. Turi purih. Puris. Purih. Cok purih. Tanyoe hana buet laén uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén dak kurek-kurek keu idong ngon purih tajulok-julok. Takurek. Nyang kiban bateue puasa. Batal puasa. Meuhana droe teungku, cit memang untuk kon untuk droe. Inoe ka masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana takurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti idong bak inan, bèk cit. Eh, cit lagèe cit. Enteuk bèk enteuk kan pada deungoe surah kurek, hanjeuet kurek idong. Memasukkan sesuatu itu pada rongga terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo inoe. Jak bak keudè. Pembayang dua boh, mun nyang beukamak siôn, macam pli lah leubeh. Keuneuk umpah keudè ijo urat kan? Puasa, puasa. Ah, puasa. Di bubrangnya. Iji kon lagèe nyan. Meunyoe na inoe ti, ci, nyang hanjeuet tapeutamong jaroe, tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe buet. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe mula-mula tasampaikan. Kon na istilah tanyoe kan, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigoe. Sebahagian daripada fadilah sikat gigoe nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang dan ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sikat gigoe, wiyu peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lé uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bèe tanyoe. Lagèe nyan jih, bajèe gantoe-gantoe, nyan lagèe ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bèk ngon nyan keu laju. ngon iték, ngon nyan, ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Ada teumpat éh ngon nyan. Nyan peugah lé lakoe lé pakon lakoe dia telak dak iwoe. Mak peue telak, bebas neng. Beugreh dah nyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyan keuh beugreh. Dang-dang ipeugreh lé awak jih. Iji beugreh dah nyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntèe pajan diteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 neuboh, kita siap ka poh 12." Oh, hana. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat éh beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe bantai sigoe-goe adé. Bèk ka leupi geudaé dia. Adé, ka malèe tadé tunggu. Kon 1000 pulo lé tunggu. Cit bantai nyan ka jeuet keu pulo tunggu, kiban. Adé, peue malèe? Adé. Adé keu rumoh. Ikalon lé gob tunggu, i gob lagèe nyan cit bantai bui kalon. Burak ai kalon. Adé ju, péh-péh dong gob penyampu, péh-péh. Iji bersih nyoe bukan mesti baru, tidak. Bersih itu bukan mesti baru. Mangat teh. Nyoe malam ujeuen, uroe na uroe, péh-péh ju teh. Uroe dak bantai lé, ikheun lé gob uroe ngaji. Laén dak bentuk bantai ka? Bantai ka agak dak? Apa yang peugah bantai nyoe? Tanyoe hana peue tapeutimang that gob kat lam donya nyoe. Nyoe abang tuan ban bandum. Tanyoe sidroe peumimpin, hana peue tapeutimang that gob. Keubijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureueng teurimong. Asaikan keubijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Jadi nyan jih, meutapeutimang ureueng ramé beupaih mandum geutanyoe, sampai kiamat hana paih, sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob meucit hana tom pré teuh nyoe. Nyoe mesti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungèh-beungèh watèe kheun lé gob. Ka tatem peugèt lagèe nyoe, beu tak peukheun nah ya, ya. Hana peue teubiet nyoe, haba dari teuma teumeunak. Gèt nyan jih. Ka kebanyakan, cuba kalon. Gèt ipeugèt, tanyoe hana cit gèt takalon. Nyoe umpama jinoe peraturan desa ipeugèt jalan keunoe bak kuburan supaya bèk meusireuk gob mè keu ronda, sabab hana padit droe keu ronda rot. Nyan pih hana beureh keu peue kuburan nè, keunoe jalan u blang keudeh mangat di mangat di. Cit hana beureh-beureh nyan. Kiban cit, meunyoe na boh-boh lu. Ka jalan hana biu. Allah ya. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Ka jeuet na, peujak jeuet. Jokowi, cuba kalon. Lheuh peue-peue takheun keu Jokowi, ya kan? Ijo BBB dia kheun keu Jokowi. BLT sampoe ju. Nyan pat talakée meu'ah Jokowi. Angai nyoe ingat, kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet piôh. Oh, Teungku Jokowi Teungku hana haji. Prabowo Teungku kon cit. Anies Teungku hak-hak oh. Bèk takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inoe keu Jokowi deh. Yang perubahan juga tidak ada. Hana apa? Maka tanyoe, Bang, cuba perhati. Kita penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata. Tanyoe penonton, Ronaldo dah peubuet, ah? Ronaldo dah peubodoh. Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola. Tanyoe nyang hantom tamat bola. Kopor, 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 ah, sampoh. Kan? Kan tanyoe. Lagèe nyan cit keu gob nyang lagèe ateueh tanyoe. Taprotes macam tu kebijakan tak beres, macam tu gajah kuda. Ingatlah, kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, bang, yakin keu awak nyoe, hana trok 3 buleuen nyang laksana, dibungkôh ipakai lam kotak keu lôn gampông. Kamoe lôn kanji, bang, peue lom? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut, gèt tapeubuet, keunong kheun. Maka nyoe, gurèe Teungku Imum, peraturan masjid, kemudian tanyoe teungku-teungku di gampông, gèt tapeubuet keunong kheun, hana gèt peue lom, tanyoe nyoe ateueh nan gèt peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagèe nyan jih. tanyoe gét tapeubuet keunong kheun, nyang hana gét peulom. Bèk keupeulaén tapeugah. Cuba peurhati tanyoe. Nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labèk jih keunong kheun. 30 thôn tameukawen. Hana aneuk, na keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Murah laku ya napa. Kan tapeuubat. Igoe lé dua tuho peuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun, nyang ramè pih keunong kheun, ban lheueh kalon. Eh kan? Hana tatuho kese ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatron jak u gunong kuah meucampli pih, nyang pih keunong kheun, oi karat. Oi karat, uroe malam na itu piôh. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong kheun. Beu-o sampoe ka. Dia pergi turun juga. Maka jih, untuk tapeutimang gob, anda peutimang. Lanjut.